Ni Isaias may saydi anapudno nga nagserbi iti Dios. Iti mabasa kadagiti lukot iti pagbasaan nga digitoy a kinunana gapu iti na panagpamati isu iti panagpamati asipudno ngagturo iti Dios. Kadigitoy iti maysa pamaneknek a mabasa kadagiti pagbasaan. Iti kinuna ni Isaias iti 14:14 agpangatuak iti rabaw iti kangatuan kadigitol ulep isu day takabsat ti pamati na ipadpad kunto iti bagik ken kangatuan. Iti kangatuan isu ti Dios ta isu nang rod iti Dios maysa nga espiritu. So dayta dagitoy a pamaneknek. Iti bagbagana abantaysyon addamot lang ti uneg tayo ang nakakunik sa dingato. Tadigitoy mabasa iti Hebreo 12 iti 22. Ngami masideg kayo iti bantaysyon ken iti ili iti Dios. Iti ili iti Dios addamot laeng iti uneg iti puso tayo ken iti panunot tayo may naibagbaga asibibiyag. Iti Jerusalem anayin langitan tadda ti Jerusalem sa dingato nga naibagbaga. Digitoy a pamaneknek ken kadagiti mabilang abuy-buyot kadagiti anghel. So digita kapsat iti adda a mabasa. Taddatin kari iti Dios nga biyag nga agnanayon ket dayta nga aglak-am isumot laeng iti kararwa tayo ngagturong sa dingato. Digitoy a pamaneknek a mabasa iti muna Juan 2 iti 25. Ket daytoy iti kari nga inkarina kada tayo iti biyag nga agnanayon. So dayta kakabsat tin na ibagbaga. Tanong mata iti tao isu may pangato akas kinunana. A mabasa ito muna iti Salonica 4 iti 17. Kalpasan na datayo asibiyag datayo amabati may tayeb tayo amay kuyog kadigitol ulep asumabet iti apo iti tangatan ket iti kastakan kanayon nga datayo iti apo. So dayta ti adda ngayon tayo masuksukimat a pamaneknek. Taddamet iti Jerusalem ditoy a may bagbaga ditoy a sangkalubungan ngem addamot iti may bagbaga nga Jerusalem sa dingato. Iti mabasa iti Galacia 4 iti 26. Ngem iti Jerusalem sa dingato agwaya-waya nga isu ti inatayo. Tanong mata iti tao no may pangato iti espiriton isu ti may bagbaga nga gaywan katayo isu iti inatayo a Jerusalem sa dingato. Dayta iti basasaw anay surat. So kanito kapsat ngayon tayo suksukimaten isu digito iti napudno ngayon na ibagbaga kadagiti napili umiso ken intayo ornosen kadagiti kay papanan na kadagitoy anay maldit kadagiti sorsorat. So digiti kapsat ngayon nakipapaabot met kada kayo gapu digiti ngayon nak masuksukimat iti na Diosan a sorsoro ket agyamanak iti Dios Ama a manakabalin sa amin. Amen.